Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan kepada kita bahwasannya, kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, kata beliau, man kana yaumuhu khairun min amsihi fahuwa rabih. Kata baginda Nabi, orang yang hari-harinya, tahun yang barunya lebih baik daripada hari-hari yang kemarin, lebih baik daripada tahun yang kemarin, ibadahnya lebih meningkat, pendekatan diri kepada Allah lebih tinggi, bertakwanya lebih hebat. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti itu orang adalah orang yang lebih baik daripada hari-hari yang kemarinnya. Maka digolongkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia tergolong daripada golongan orang-orang yang beruntung di hari kiamat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat wa bi fadlihi tanzilul barakat. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب البريات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وذخرنا ومولانا محمد اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان من يوم الماضي إلى الآت. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم وعن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, tidak pantas kalimat yang utama dan yang paling pertama di hari yang penuh barakah ini melainkan lantunan tasyakkur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita daripada nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat sehat panjang umur, alhamdulillah wa syukrulillah, kita dapat beraktivitas serta berrutinitas mingguan kita, itu salat Jumat berjamaah. Semoga dengan harapan daripada amal ibadah kita yang telah kita lakukan atau yang sedang kita lakukan, bahkan yang akan kita lakukan nanti, seluruhnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan deposito kita di hari kiamat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat bertangkaikan salam tak lupa pula kita haturkan kehadirat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, kerabat, sahabat dan pengikutnya. Semoga kita semua dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada deretan pengikut umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berhak mendapatkan syafaatul uzma dari beliau langsung. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Faqir Salkul Khatib dari mimbar yang mulia ini menyampaikan wasiat untuk diri saya pribadi khususnya, untuk para hadirin pada umumnya, untuk selalu kita meningkatkan rasa takut kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sedang Jumat yang berbahagia, alhamdulillah wa syukrulillah, tak terasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat panjang umur sehingga Masya Allah kita dapat berjumpa dengan 1446 Hijriah, berjumpa dengan tahun baru Islam yang kita masih berada di bulan Muharram, yang mana ini merupakan nikmat besar yang patut kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Akan tetapi para hadirin, para ulama menegur akan diri kita masing-masing, akan apa daripada umur yang Allah berikan kepada kita, umur yang telah Allah berikan kepada kita sampai kita bisa hidup hingga detik ini, apakah membawa sebuah kebaikan yang lebih atau sebaliknya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan kepada kita bahwasannya, kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, kata beliau, man kana yaumuhu khairun min amsihi fahuwa rabih. Kata baginda Nabi, orang yang hari-harinya, tahun yang barunya lebih baik daripada hari-hari yang kemarin, lebih baik daripada tahun yang kemarin, ibadahnya lebih meningkat, mendekatan diri kepada Allah lebih tinggi, bertakwanya lebih hebat. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti itu orang adalah orang yang lebih baik daripada hari-hari yang kemarinnya. Maka digolongkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia tergolong daripada golongan orang-orang yang beruntung di hari kiamat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi juga Rasulullah dalam sabdanya berkata, wa man kana yaumuhu misla amsihi, dan orang yang hari-harinya sekarang, tahun yang sekarang sudah diberi umur panjang, berjumpa dengan tahun baru Islam, akan tetapi hari demi harinya, tahun demi tahunnya tidak ada perubahan, misla amsihi, sama saja dengan tahun yang kemarin. Tidak ada peningkatan dalam ibadahnya, tidak ada peningkatan dalam pendekatan dirinya, makin berkurang rasa takut dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak meningkat apa-apa daripada ibadahnya, sama saja dengan tahun yang kemarin. Maka Rasulullah katakan fahuwa khasir, dia adalah golongan orang-orang yang merugi di mata Allah Subhanahu wa taala tatkala dibangkitkan di hari kiamat, saudara. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Dan yang ketiga kata Rasulullah, wa man kana yaumuhu syarrun min amsihi, bahkan ada golongan yang di mana hari-harinya lebih buruk daripada yang kemarin, ibadahnya makin ditinggalkan, makin jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa halik, itu adalah golongan orang-orang yang binasa, yang hancur, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala tatkala dibangkitkan di hari kiamat nanti. Ini perlu kita ambil i'tibar, perlu kita ambil pelajaran, saudara. Di mana di zaman yang penuh dengan cobaan, di zaman yang penuh dengan ujian, akan hari-hari kita hadapi dengan berbagai macam daripada cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang dapat membuat hati kita sedih di zaman sekarang, daripada anak-anak keturunan kita, daripada anak-anak kita, generasi kita, yang mana mereka Masya Allah sudah banyak diracuni oleh maksiat-maksiat di dalam HP mereka. Maksiat sudah masuk ke dalam gadget anak-anak kita, maksiat sudah masuk ke dalam HP daripada generasi-generasi kita. Padahal Allah Subhanahu wa taala menginginkan tahun demi tahunnya perubahan dari diri kita, perubahan terhadap keluarga kita, diberikannya umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya untuk mencari sebuah dunia, akan tetapi Allah berikan peringatan dengan umur panjang. Untuk apa kita gunakan tahun demi tahunnya? Adakah perubahan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan di dalam Al-Qur'an, saudara, akan maksiat-maksiat yang merajalela di zaman sekarang ini. Di antaranya Allah berfirman, faqala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, disapa oleh Allah Subhanahu wa taala kita orang-orang yang di hati kita masih ada iman, di hati kita yang masih ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sapa kita dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah. Selalulah engkau takut kepada Allah. Takut kepada Allah, saudara, bukan berarti kita menjauh. Takut kepada singa kita harus menjauh, takut kepada binatang buas kita harus menjauh, akan tetapi takut kepada Allah Subhanahu wa taala
malah kita harus lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah Allah memperingatkan untuk kita ittaqullah, untuk kita takut kepada Allah, bertakwa kepada Allah, apa saudara lanjutan daripada ayat tersebut? Kata Allah, wa dharu ma baqiya minar riba, tinggalkan oleh kalian daripada perbuatan riba. In kuntum mu'minin, jika kalian masih mengaku orang-orang yang beriman, kata Allah Subhanahu wa taala. Cobaan demi cobaan yang kita alami di zaman sekarang, saudara, masuk daripada perbuatan riba di dalam HP kita, masuk daripada tawaran-tawaran riba di dalam gadget-gadget kita, daripada pinjaman-pinjaman yang berbau riba, pinjaman-pinjaman yang melebihi daripada apa sesuatu yang dipinjamnya. Maka dikatakan di dalam sebuah kaidah, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Apapun pinjaman itu bentuknya, saudara, apabila pengembaliannya ada lebihan baik sedikit atau banyaknya, fahuwa riba, maka masuk dalam kategori riba yang Allah haramkan di dalam Al-Quran. Setelah Allah memperingatkan untuk meninggalkan daripada perbuatan tersebut, suatu saat Imam Malik radhiyallahu anhu, pimpinan daripada madhab Maliki, ditanya oleh muridnya, kata muridnya, wahai tuan guru, apakah ada dosa yang lebih besar daripada riba? Apakah ada dosa yang lebih dahsyat daripada perbuatan riba? Imam Malik radhiyallahu anhu menjawab, wahai muridku, beri aku waktu untuk aku mengkaji daripada firman-firman Allah, beri aku waktu daripada untuk mengkaji akan hadis-hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dikaji oleh beliau dalam beberapa hari, saudara, kata Imam Malik radhiyallahu anhu, tidak ada dosa yang lebih besar daripada riba. Tidak ada dosa yang lebih dahsyat di hadapan Allah daripada riba, kata beliau. Murid terheran-heran, wahai tuan guru, bukankah di sana masih ada dosa zina? Bukankah di sana masih ada dosa daripada judi? Masih adakan di sana dosa daripada minum khamar, minum minuman keras? Lalu Imam Malik menjawab akan daripada sangkalan akan muridnya, beliau mengatakan, wahai muridku, setelah Allah memperingatkan di dalam Al-Quran, wadharu ma baqiya minar riba, tinggalkan oleh kalian akan perbuatan-perbuatan riba, Allah di situ menyambung dengan ayatnya, dengan firman-Nya. Allah berkata, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallah wa rasulih. Jika kalian tidak bisa meninggalkan, wahai orang-orang yang beriman, daripada perbuatan tersebut, kata Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tantang, saudara, Allah tantang orang-orang tersebut untuk berperang bersama dengan Rasulnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urusan perang, saudara, jangankan perang dengan sang pencipta kita, tatkala kita perang sesama manusia, tatkala kita perang sesama makhluk, tatkala kita perang sesama sejenis kita, saudara, itu merupakan sesuatu yang menakutkan, sesuatu yang kita tidak sukai, karena di dalamnya ada pertumpahan darah, di dalamnya ada daripada penghilangan nyawa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau sudah menantang perang adalah Allah Subhanahu wa taala, itu berarti sesuatu yang lebih dahsyat daripada perang sesama jenis kita, saudara. Perang yang lebih dahsyat daripada sesama manusia. Ini merupakan sesuatu yang Allah camkan, yang Allah peringatkan selalu di dalam Al-Quran, sehingga tidak 1, 2, 3 ayat riba Allah turunkan, berkali-kali Allah peringatkan akan haramnya akan maksiat tersebut. Di antaranya juga Allah memperingatkan juga daripada perbuatan al-maisir, daripada perbuatan judi yang Allah katakan di dalam firman-Nya, innamal khamru wal maisir, sesungguhnya minuman keras dan juga perbuatan judi, wal ansab, dan sembahan untuk daripada sembelihan untuk berhala, wal azlam, dan juga taruhan dengan anak-anak tombak panah, rijzun min amali syaitan, sesuatu yang daripada hukum yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kata Allah fajtanibu, diminta kita sebagai orang-orang yang beriman untuk menjauhi akan maksiat tersebut. Yang mana itu maksiat, saudara, sudah merajalela di zaman sekarang ini, sudah masuk ke dalam gadget-gadget kita, sudah masuk di dalam HP-HP kita. Maka dengan masuknya kita di tahun baru 1446 Hijriah ini, daripada kita masih berada di bulan Muharram,
bulan yang mulia di mata Allah Subhanahu wa taala, yang tatkala kita berbuat kebaikan dilipat gandakan akan kebaikan tersebut pun, tatkala berbuat maksiat akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala, taibuna illallah. Kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala daripada perbuatan-perbuatan maksiat kita, agar di tahun baru ini, di awal bulan Muharram ini, kita dapat merubah kita dapat merubah diri kita, merubah hati kita, merubah perbuatan-perbuatan kita untuk lebih mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita menjadi hamba-hamba yang selalu berada dalam petunjuknya Allah, hamba-hamba yang selalu disayangi oleh Allah, dirahmati oleh Allah, yang selalu diberkahi dalam kehidupan dunia maupun akhiratnya. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa idhus syafiyah kalamu man la takhfa alaihi al khafiyah. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadil bariyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirul azim li wa lakum li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. وقد قال الله تعالى في كتابه المبين الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها من عباده تعميما وقال مخبرا وآمرا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل بلدتنا هذه إندونيسيا بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين خصوصا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا جميلا. اللهم انصرهم نصرا جميلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.